idol. Alam niyo ba itong ganitong pagkain mga idol? Ito idol oh. Merienda. Sarap to mga idol. Dahon na green. Tapos konting dahon na ano, kulay brown. Nawala. Ganito idol oh. Yan, konting ano, yan. Mas konting powder, Johnson. Yan idol oh, ninalagay nila dito, ganyan. Yan idol oh. Tawag nila dito idol ano? Johnson, baby oil, baby oil. Pambu. Tapos titikupin mo lang ganyan idol. Yan. Ano, may candy. Bye bye.